Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi ba sobse pohila Rapid X train tu Sahibabad, Uttar Pradesh pra shuru kuri dise. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer pra Nagaland Civil Service Officers logote sobse bhal laga ucha standards banai kena rakhibole onurodh kurise. 43 Tapi Assembly Constituency by-election karone duita candidates pra nomination papers khan file kurise aro Additional Chief Secretary Santianger Imchen pra koise, community logote financial services dia tu sobse dorkar hobole lage. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra sobse pohila Rapid X train tu India laga sobse pohila Regional Rapid Transit System, RRTS, niche te Sahibabad, Uttar Pradesh pra aji shuru kuri dise. Modi pra koise ki aji tu pura desh karone kamyab din ekta ase, kile mane India laga sobse pohila rapid rail service Namo Bharat train tu desh logot dedicate kuri dise. Tai pra koise ki Namo Bharat train pra notun mofusal aru notun India laga notun resolutions khan dikhai ase. Prime Minister pra koise ki Namo Bharat trains khan pra India laga ahi thakia somoi bhal hobole thakia di dikhai ase, jon logote modernity, rapidity thaki kena bishi tez hobole ase. Tai pra koise ki etu notun train te driver pra loi kena sob employees khan toh maiki khan hobole ase aru etu tu India laga maiki takot barhai jua laga nishan ekta ase. Modi pra koise ki etu decade ses somoi tak te Amrit Bharat, Vande Bharat aru Namo Bharat milai kena Indian Railways tu modernized system ekta te bodli kuri dibole ase. Prime Minister pra Bengaluru laga manu khan logote etu notun metro facility karone congratulate kurise aru civic amenities laga dorkar tu aji desh te infrastructure unnoti te sobse bishi pai ase bole koise. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer pra Nagaland Civil Service, NCS, officers logote nijor profession te sobse bhal laga ucha standards rakhibole onurodh kurise. Nagaland Civil Service Association laga 46th General Conference Chümoukedima te aji kotha kuri Longkumer pra koise, civil servants pra nijor kam khan sobse bhal pra kuria pra manu khan laga khushi aru icha te bhal hobole dibo. Tai pra officers logote tai khan pra sorkar represent kuribole yad kuri di kena nijor team khan logote thik kam kuribole di kena kile mane tai khan laga kam pra sorkar opor manu khan laga bhabana te influence kuri ase. Speaker pra koise ki Nagaland te governance tu bishi grassroots oriented hoi kena districts aru bosti khan te bishi funding khan pai ase. Tai pra NCS officers logote rural communities nimite toka paisa uthai kena age barhai dibole guide kore, village level functionaries logote experience aru expertise dibole dorkar kam khan janai dise. Etu karne Longkumer pra NCS officers laga field experience dangor pra sorkar policies te jorai di kena bhal governance karne dorkar jankari khan dibole janaise. Chief Secretary J Alam pra tai laga keynote address te officers khan tu zimidar thakia dorkar institution hisab ase, jon pra state sorkar laws aru policies khan implement kuri kena samaj te bodli ani dia aru toka paisa unnoti dia agency hisab bi kam kuri ase bole koise. Alam pra NCS officers logote innovation, nijor skills upgrade kuri laga culture tu banabole aru sob milai kena khula aru sapha aru accountability laga values tu manibole dorkar janaise. 43 Tapi Assembly Constituency by-election karone duita candidates khan Wangpang Konyak, Nationalist Democratic Progressive Party, aru Wanglim Konyak, Indian National Congress pra nijor nomination kagos khan tu jua kali jama kuri dise. Duita candidates pra bi nijor nominations tu Deputy Commissioner laga office Mon te file kurise. Jun tu Rungsen Menla, Subdivisional Officer Civil aru ahi thakia by-election 2023 karone Returning Officer laga supervision niche te file kurise. Nomination laga scrutiny tu ahia kali rakhibo aru candidature wapas hatai lobole laga antim din tu October 23rd hobole ase. Tapi Assembly Constituency te polling tu November 7 tarik rakhibo aru votes ginti kura tu December 3 tarik te hobole ase. Additional Chief Secretary aru Finance Commissioner Sentiyanger Imchen pra aji koise, community logote financial services dia tu sobse dorkar hobole lage. Nagaland State Cooperative Bank, NSCB, laga 54th Annual General Meeting Dimapur te kotha kuri Imchen, jun tu NSCB laga chairman ase, tai pra koise, cooperative bank pra rural financing te dorkar kam kuri kena agriculture, livestock, personal finance, self employment khan cover kuri kena small scale units khan tu focus area hisabe banai dise. Tai pra koise ki cooperative bank hisabe NSCB pra agi kuri kena farmers aru entrepreneurs logote state te economic growth karne thaka di kena employment banai kena sustainable livelihood tu di ase. Imchen pra stakeholders logote mehnat kuri kena banking laga labh tu sob logote dibole aru dhar di kena itu Dirabole laga bodli niyom logot samaj te bhal bodli ani dibole koise. Meeting somoi te annual report, auditors aru budget report khan approve korise aru awards khan tu sobse bhal kam kure SHGs, cooperative societies aru MPCS logote dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra hunibole paribo. Nagaland Police pra synthetic drugs, psychotropic substances aru Indian made foreign liquor, IMFL logot jora cases karne joa ek mohina te 90 manu khan logote dhorise. Police pra koise ki 57 cases tu etu eki somoi te register korise, jontu pra 36 tu narcotics aru psychotropic substances, 15 tu IMFL logot jora cases aru choita tu arms aru ammunition karne ase. Nagaland Police pra koise ki gari khan checking kuria, raids aru hotels, restaurants khan checking kuri kena hutai hisabe etu nishina niyom nahua kam khan rokhai dibole kam kuri ase. Nagaland Police pra manu khan logote narcotics, drugs nohole mudu laga sob kisam bikri kuria nohole bhag kuri thakia logot juria jankari tu sobse usurot police station nohole narcotic police station te khobor dibole nohole Call Your Cop mobile app nohole Made in Nagaland platform te janai dibole anurodh kurise. Nagaland Police pra koise ki jankari dia manu khan laga identity tu lukai rakhibo. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland pra recognized political parties laga representatives logote ekta meeting tu photo electoral rolls laga special summary revision te 1st January 2024 tu qualifying date hisabe juri kena rakhise. Meeting somoi te CEO laga team pra revision exercise laga legal provisions janai dise aru etia special summary revision jari thakia laga bi koi dise. Political parties khan logote booth level agent khan appoint kuri kena elections khan bhal pra rakhibo nimite authentic aru galti nathakia photo electoral roll ani dibole electoral machinery logot motob dibole mon uthai dise. CEO Shashank Shekhar pra janai dise, 43 Tapi ST Assembly Constituency te by-election rakhibole karne October 13 tarik janai dia logot Mon District pura te Model Code of Conduct tu jari rakhi ase. Tai pra koise ki Model Code of Conduct lagai rakhia tu sabole alag alag machineries khan rakhi ase. Shekhar pra sob political parties khan logote Special Summary Revision 2024 exercise aru 43 Tapi Assembly Constituency te by-election tu kamyab kuri rakhibo nimite mil milap dibole koise. Aru Nagaland sorkar pra November 7 tarik tu 43 Tapi Assembly Constituency laga sob sorkar employees karne paid holiday hisab janai kena nijo adult franchise cholabole dibole ase. Etu te employees khan banks, financial institutions, private business establishments, industrial undertakings nohole dusra establishments te sob bepar kam te employee thakia manu khan nimite thaki ase. Holiday tu employees laga sob categories te jon khan etu koi dia constituency te electors hisabe register kuri thaki ase, kintu industrial undertaking nohole ekta establishments jon tu etu koi dia constituency bahar te thaki kena kam kuri tai khan sob karone apply kuribole ase. Kintu sorkar pra koise ki electors jon khan nijor engage thakia kam te naja pra dukh ulai dibole nohole dangor noksan hobole thaki ase, etu khan karone holiday tu apply nakuribo. Khobor ses te headlines dubara janai ase. Prime Minister Narendra Modi pra sobse pohila Rapid X train tu Sahibabad, Uttar Pradesh pra shuru kuri dise. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer pra Nagaland Civil Services Officers logote sobse bhal laga ucha standards banai kena rakhibole onurodh kurise. 43 Tapi Assembly Constituency by-election karone duita candidates pra nomination papers file kurise aru Additional Chief Secretary Sentiyanger Imchen pra koise community logote financial services dia toh sobse dorkar hobole lage. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob karone bhal rati hobi.